Бучил Алхонинаха Касида Тагнашахса Булван. Хорук Гундар Турганнар, Мендрулюг Нагмарлар Шаганнар, Олук Юхтер Сахсханнар. Шандагда Булза, Алдага Шон, Мал Тамах, Шир Даман Юскарган, Шидиглер Хоменимес. Болганнар шақсы күннен тұзалынып, қырышылар тоңастығыларыны толдырызының шеп аларға күстіргенлер. Әде Алхонинің тоғыншылары, фермерлер, бұл жылды 130 мүн тонна тамық шеп алғанлар. Әнек малының саны 180 мүн азыры. Ат саны ескен жылдан кейін әсірді 4%-ке қосылып барған. 13%-ке қойлар саны. Чалтырымы шедегілерге шеткен 9-шыларға аймақ сайықтар демес барған. Олсын да 12 машина. Алты Нива Паза, алты Лада Приора. Хади Танықтан Виктор Зимин машиналарының шарымы шабанарға керіше. Арлық сайха тұрсқонарының санында пиаймандағы Шабадаевтар фермер Хонинның шабаны Александр Шабадаев. Мен үскім алты кішетін ала абым трақтарес болғын, имі шабан болғын, анын сығары имі кішетін ала анам оларға болысын абыма. Малар қатар қойлар бос хозяйсызы болчым. Анан горса келісқым абакандар ушелшеге үйгірдігім. Школда абака има алты үйгірдігім школы тоз анан пері келісқым. Мұнда үш жыл үйгірдіп алтан андыр барғым. Алза барып Кырчазгы фермер хозяйсы 93 жылды шумын 93 жылды кірісқым. Александр Семеновичтің төрт балы. Машиналы шөжен удостоверениеде жоғал. Сайха Нива машина аларын Прежде сагабан, что там за полпостага машина, шурерга угрюмо поломтуче. Алхонина хазна саринан полоза или четкенен прайза сисиче. Фермер поларга сагн четкунарга грантар бирче. Положил да харрика кизе ахши бирлеген. Пукиреке 7 миллион ахши городуган. Мандак полоза амда усулга узорадылар. Прай 200 миллион ахши боздылар. Сайықтытқанлар санында Ташты Баймандағы Нива Хонықтың тоғыншылары көп. Тракторист Сергей Топченаков, РСВСР-дің сабылығы Алхони тоғыншызы атқа тұрысқан. Аға идек машина күлізі берілген. Хакасиның сабылығы Алхони тоғыншызы ат ПО Хонықтың тракторизі Юрий Карамашевқа берілген. Хакасиның үлгілері халғыншыларды Алхонин теледерге көп күс алшалар. Шон аны сезіне идек шақсы тоғындарға күстінше. Алдағылар шақсы шұқтазылар, ғорытағы шон астабас. Әде республиканың испайы қозылар шұқтаз шақсыланар.